Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kali ini saya akan membuat tentang eksperimen letusan gunung berapi. Sebelum itu, mari kita lihat bahan-bahan yang digunakan. 1. Botol kaca yang kosong. 2. Cuka. 3. Plastisin. 4. Pewarna. 5. Sunlight. 6. Soda kue. Gunting. Teman-teman, marilah kita memulai membuat gunungnya. 1. Letakkan botol yang kosong ke dalam wadah. Ambil plastisinnya dan buat bentuk gunungnya. Ambillah plastisin dan pipihkan nantinya seperti ini. Lempeng tadi yang kita buat kita tempelkan hingga membentuk gunung. Tekanlah plastisin hingga botol tertutup seperti ini, teman-teman. Kita akan membuat lava gunung berapi. Pertama, masukkan warna merah ke sunlight. Ya. Dan masukkan cuka ke dalam sunlight. Dan masukkan bahan kue atau soda kue ke dalam gunung. Kita aduk pewarna dan sunlight sebelum sunlight dimasuki ke gunung. Dan kita akan masukkan bahan ini ke sini. Sampai habis ya. Dan berhasil. Coba pegang enggak? Sudah berhasil. Sampai sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.